Sevgili izleyenler, sağlıklı mutlu günlerdeyiz. Bugün yine muhteşem bir kampanyayla sizlerleyiz. Bugün horlama problemi olanları, daha doğrusu horlamaktan kaynaklı sıkıntılar yaşayanları horlamaktan uzaklaştıracağız. Üstelik bunu müthiş bir kampanyayla gerçekleştireceğiz. Evet, horlama önleyici klipsimiz bugün sizlere müthiş bir kampanya ulaşacak, fakat horlamayla alakalı birkaç tane not paylaşmak istiyorum. Evet, horlayan insanla horlamayan insan arasında çok büyük bir fark var. Bakın, horlamayan insan sağlıklı bir şekilde, deliksiz bir şekilde uykusunu aldığı için bütün yaşadıklarını, bütün gördüklerini hafızasına kaydedebiliyor. Fakat horlayan insan maalesef tamamını kaydetmediği gibi ilerleyen zamanda Alzheimer ve Parkinson gibi sorunlarla karşı karşıya kalabilir. Evet, sizler de horlama kaynaklı rahatsızlıklara yakalanmamak için horlamaktan kurtulmanız lazım. Evet, klipsimiz buruna takılıyor ve buruna bulunan kılcal damarların kan akışını hızlandırıyor ve beyne giden standart ölçüde gitmesi gereken kan akışını sağladığı için de rahat, deliksiz bir uykuyu sizlere sunuyor. Yani sabah kalktığınızda artık sorunsuz, sıkıntısız ve yorgun değil, tam böyle zinde, gerçek anlamda olması gereken bir şekilde uykudan kalkacaksınız. Ve bugün şu anda buna klipse bedava sahip olacaksınız. Evet, yanlış duymuyorsunuz. Horlama önleyen klipse bedava sahip olacaksınız. Cüzi bir rakam, kurye bedelini karşıladığınız takdirde horlama probleminden klipsle uzaklaşacaksınız. Şu anda altta görmüş olduğunuz numaraları aradığınız takdirde bedava sahip olacaksınız. Evet, horlama önleyen klipse bugün bedava sahip olacaksınız. Sadece cüzi bir rakam, kurye bedeli ödeyeceksiniz ve kapıya kadar teslim ediyoruz. Kullanmaya başlıyorsunuz. Kullanır kullanmaz horlamadan uzaklaşacaksınız. Evet, kampanya başladı. 5 dakikalık süre söz konusu ve 5 dakikalık süre içinde aradınız. Biz bunu neden bedava gönderiyoruz? Onu hemen öncelikle size açıklamak istiyorum. Şimdi siz aldınız, kullandınız ki manyetik topludur, buruna kaçma ihtimali yoktur. Burundaki kılcal damarlarda kan akışını sağladığı için, burun deliğini tamamen açtığı için ne oluyor? Horlamayı önlüyor. Ve biz bugün tanıtım mahiyetinde ulaştırıyoruz. Sizler alın, kullanın ve kullandığınızda horlamaktan uzaklaşınca etrafınızda akrabalarınıza, arkadaşlarınıza, dostlarınıza, her insana, yakınınızda bulunan insanlara horlamaktan ben bununla kurtuldum demeniz yeterlidir. O vatandaş da aradığında piyasa değeri olan 79 Türk lirasından sahip olacaktır. Buradaki amacımız tanıtımdır ve tanıtım mahiyetinde horlama önleyen klipsi sizlere bedava ulaştırıyoruz. Zamanımız başladı. Alttaki numaraları hemen şimdi arayın ve kampanyaya dahil olun. Bakın, burnun şekil itibariyle sıkıntıları varsa, yani bir kırıklık söz konusuysa, içinde bir et varsa veya burun deliklerinden biri kapalıysa kesinlikle ama kesinlikle horlama problemi söz konusudur. Veya 1 kilo söz konusuysa, ki ben de bunu yaşıyorum, yaşayanlardan bir tanesiyim ve kullanıyorum, artık horlamıyorum, ya da çalışmış olduğunuz işin ağırlığıyla alakalı ya da yorgunlukla alakalı horlama problemleri söz konusu olabilir. Sabaha kadar onlarca kez sizleri kaldırdılar. Horluyorsun, kalkar mısın diye. Ve bundan dolayı da ve kendi başınıza horladığınızı hissettiğinizden dolayı da uykunuz günde her gece birkaç defa delinir. Yani rahatlıkla almanız gereken uykuyu, sabah dinç kaldıracak ve güne iyi başlamanız gerektirecek olan uykuyu alamayacaksınız. Ve bundan dolayı da maalesef işinizde, gücünüzde başarılı olamayacaksınız. Çünkü gün içinde çalışmış olduğunuz işlerde maalesef uyuklayacaksınız ya da bir yorgunluk emaresi söz konusu olacak. Gelin sizler de sağlıklı, kesintisiz, deliksiz bir uykuyla, horlamasız bir uykuyla merhaba demek için, tanışmak için horlama önleyen klipse sahip olun. Kullanımı çok basit. İki tarafta manyetik topumuz var. Şöyle burnumuza takıyoruz ve uyuyoruz. Burun deliklerini açıyor. Burunda herhangi bir sıkıntı varsa bile burun deliklerini açtığı için kılcal damarların kan alışverişini, transferini hızlı bir şekilde gerçekleştireceği için ve beyne de normal şartlarda gitmesi gereken kan gittiği için uykunuz müthiş bir şekilde sizleri bekliyor olacak. Yani kesintisiz, deliksiz bir uyku sizleri bekliyor olacak ve artık horlamayacaksınız. Artık çevrenizdeki insanları rahatsız etmeyeceksiniz. Artık uyku problemi yaşamayacaksınız. Uyku apnesi diye tabir ettiğimiz ölümcül bir rahatsızlıktan da yakalanma riskinizi ortadan kaldıracağız. Horlayan insanla horlamayan insan arasında fark inanılmaz derece çok. Çünkü horlamayan insan gün içinde yaşadığını hafızasına kaydediyor. Unutkanlık söz konusu dahi olmuyor. Ama horlayan insan maalesef
unutkanlık ve maalesef hafıza kayıplarına yol açtığı gibi zaman ilerledikçe Alzheimer, Parkinson gibi rahatsızlıklarla da karşı karşıya kalıyor. Evet, alttaki numaraları şimdi hemen arayın, çağrı bırakın ve dediğimiz gibi bedava 79 ederin olan Klips'e bedava sahip olarak horlamaktan uzaklaşın ve Türkiye'nin her yerine kapıya kadar teslim ediyoruz. Cüzi bir kurye bedeli karşılığında sizlere ulaştırıyoruz. Dediğimiz gibi ürüne para vermiyorsunuz. Sadece cüzi bir kurye bedeliyle bu ürüne sahip olacaksınız. Siz kullanın, eşiniz, dostunuz, akrabanız da normal piyasa değeri 79 Türk lirasından sahip olsun. Evet sevgili izleyenler, son 1 dakikalık süremiz, hemen şimdi alttaki numaraları arayın. Siz de bu kampanyaya dahil olun. Arkadaşlar kısa bir süre içinde size dönüş yapacaklar. Belki de bir gün sonra dönüş yapacaklar. Büyük bir yoğunluk var. Bir kere çaldırıp kapatmanız yeterli. Bir kere çağrı bırakın ve horlama önleyici Klips'e bedava sahip olun. Cüzi bir kurye bedeli karşısına sahip olacaksınız. Hemen şimdi arayın. Horlamaya ve horlama kaynaklı bütün sıkıntılara elveda, yeni bir hayata, yeni uykuya, o güzel aradığınız standart uykuya merhaba deyin. Sağlıklı mutlu günler diliyoruz.